Davies yn cael Lee Jenkins i lawr. Camgymeriad efo'r hyn. Tom Walters ar ergyd. Wel, cyflen fan i Llansawel. A dwi'n meddwl bod Hwlffordd wedi stopio chwarae. Yn sicr, nath Lee Jenkins ddim adfer y sefyllfa. Cyfle allan o nynlla i Llansawel bron iawn. A bron iddyn nhw gipio mantais gynnar fan hyn yn erbyn Hwlffordd. Dim gwthiad ar Owain Jones. Gwrth ymosodiad i Llansawel a Tyler Brock. Ergyd ddim yn bell dros y trawst gan Tyler Brock. Ar ôl camgymeriad yng nghanol cae. Owain Jones nath lithro. Brock methu a chadw i ergyd lawr. Y gic gornel wedi gymryd yn fyr. A mae'n disgyn i Rhys Abruzzi. Penniad mlaen. Ricky Watts. Bron ar hwydo i Hwlffordd. Mi oedd angen arbediad gwych gan Will Fuller yn fan'na. Symudiad slick gan Hwlffordd o'r gic gornel. Greg Walters rwan. Yn fficio ac yn pwyllio. Ac yna'n dod o hyd i Ben Armon. Ben Armon heibio i Nelson Sanka. Armon ar ergyd. Will Fuller yn gadarn. Mi nath Armon yn wych yn fan'na i giro Nelson Sanka, ond i ergyd o'n rhy agos at y golwr. Rhys Abruzzi ar gic gornel i'r canol. Penniad lawr gan Ben Armon. Arbediad rhagorol gan Will Fuller. Unwaith yn rhagor. Y gorau ohonyn nhw i gyd. Dwi'n tybio hyd yma. Lawr yn isal i'w ddeo i wthio honna allan. Tyler Brock nôl at Ryan Bevan. Croesiad Bevan yn taro Kyle McCarthy. Ruben Davies yn rheoli'n dda. Ond yna yn disgyn i'r llawr, dim trosedd naill ffordd na'r llall. Tom Walters ar ergyd! O, mae wedi curo Zach Jones! Ac mae Tom Walters wedi rhoi Llansawel ar y blaen. A bel lac ar y Millicwrt Cosby. A Walters yn cael digon o nerth y tu ôl iddi i dwyllio Zach Jones. Doedd hi ddim cweit yn y gornel, ond y bel yn symud o flaen y golwr. Ben Armon at Ricky Watts. Owain Jones, Corey Shepherd, Jacob Owen, mewn i'r cwrt Cosby. Y penniad yn disgyn i Ben Armon. A Hwlffordd yn gyfartal. Nath hynny ddim cymryd hir. Y bel mewn i'r canol. Greg Walters yn ei gosod i ar blat i Armon. A symudiad slick rhaid deud gan Hwlffordd yn fan'na. I unioni'r sgôr. Chweched gol y tymor i Ben Armon. Lee Jenkins. Mae Greg Walters wedi curo'r trap cam sefyll yn fan hyn i Hwlffordd. Ar draws y cwrt Cosby tuag at Owain Jones. Chydig bach o flaen o. Owain Jones nôl i'r canol. Mae dal yn o. Kyle McCarthy. Oddi ar y llinell yn y diwedd. Greg Walters gafodd y cyfle. Cian Jenkins sy'n cael ei longyfarch gan amddiffyn Llansawel. Am glirio honna oddi ar y llinell. Hwlffordd methu a gorfodir bel i gefn y rhwyd. Sawl cyfle yn y cwrt Cosby fan'na. Y gic gornel wedi cymryd. Mewn i'r canol gan Rhys Abruzzi! Ac mae honna wedi mynd yr holl ffordd drwyddo. Y gic gornel wedi chymryd yn sydyn. A Rhys Abruzzi yn llwyddo i ganfod cefn y rhwyd. O, mae rai chi ofyn cwestiynau yn fan'na. O, Will Fuller y golwr wedi gadael i honna ddod holl ffordd drwy'r cwrt Cosby. Ricky Watts mlaen tuag at Owain Jones. Sodliad hyfryd at Ben Armon. Nôl at Owain Jones yn y cwrt Cosby. Owain Jones ar drydedd i Hwlffordd. Symudiad hyfryd i'r tîm cartre. A rhaid canmol. Nid yn unig yr ergyd derfynol gan Owain Jones ond y sodliad yn ystod y symudiad yna. Owain Jones nôl yn y tîm y prawn 'ma.
ac yn sgoriau 5 y tymor yma i ymestyn mantais yr adar gleision. Rhys Aberseisi lawr yr ystlys chwith. Ben Amon yn croesi. Peniad rhydd yn fyna i Corey Shepherd. A doedd o'n methu a chyfeirio'r bêl ar y targed. Bron yn bedwaredd yn fyna i Hwlffordd. Mae yna gyfle fan hyn i Hwlffordd. Ben Amon sydd drwyddo. Nelson Sancar draws ato fo. Amon yn chwilio am gymorth mewn i'r canol. Dwi'n cyrraedd o Owain Jones. O, gwaith gwych yn amddiffynol. Gan Cian Jenkins i rwystro Owain Jones. Ben Amon yn creu'r cyfle. Llansawel yn llwyddo i glirio. Hwlffordd i gymryd y gic gornel. Mewn â hi gan Rhys Aberseisi. A'r peniad yn mynd i gefn y rhwyd gan Greg Walters. Mi ddoth i oddi ar ben Lee Jenkins, dwi'n meddwl. A disgyn mor garedig i Greg Walters. Ar y postyn bella. Jamie Rickard at Caleb Demery. Jacob Owen yn clirio. Owain Jones yn cael blaen i droed iddi. Ben Amon yn curo Lewis Bates. Mewn i'r cwrt cosbi o Ben Amon yn mynd. Rownd y golwr, mae'n 5. Mae glawi o golau fan hyn yn Hwlffordd. Ben Amon yn cael ail. Gwaith dan fan'na gan Amon i guro Lewis Bates a mynd rownd y golwr. Cadw i ben o flaen y gol. Greg Walters yng nghanol cae. Cal McCarthy lawr yr asgell. Mae Ben Amon ar rediad ac mae'n mynd i gyrraedd yno. Mae ganddo fo Dan John yn y canol. Amon yn mynd i hun. Harry John ar ergyd. Honna wedi rwystro gan Cian Jenkins. Wel, Ben Amon ddim yn dewis y bas. Mi oedd o eisiau hat-trick yn amlwg. Ond Will Fuller yn arbed y tro 'na.